hiye chongmo dei, samo dei khe onek jon borok sanai phano tongo. Thik temoni Kophi Sankrung rok khe abar khe sao. Bekhe abar khe sa nrok nai di. Bortomano laima to lai tha. Bortomano tini khe tini jorao pho chwng nuk tongo tma. Chini anchalik party ni wngya je ha bai jati ni kau sai samung tangnai rok. Ang khe borok no khe Kophi Sankrung rok se hiyo. Nrok phare uansuk nai khe, borok le Kophi Sankrung no hiye ma chungnai, ma sanai hiye ma uansuk. Brekhe wngwi nai di. Ha bai jati ni kau sao, nijer bekti ni kam tang thung. Ha bai jati ni kau sao, nijer bekti ni chuak mani juga thung. Akhe sro nuk ya de. Abono ma sao. Chwng je jara National Party khe tongnai rok, chwng le jati ni pho kau saya, ha ni pho kau saya. Kwrwngha jaga pho chini jati no akhe khenai akhe suknai bwskango chwng chuo twi sanai pho saya. Saya ma bai. Chwng nai mkui bai nukma bai. Chwng samung tang tongo. Chwng samung tangmo di bai nrok borok jotoni phain bai. Sangchuk bai manya. Jotoni phain bai se. Jotoni phain bai se mayo. To jotoni phain maimo di bai, joto phain rilaimo di bai, joto kok bo hai yapri thangmo di bai. Chwng swkang CPM sakni amolni Manoj Khelenta. To bortoman je BJP ni sorkar sakni Manoj Khelenta. Kisu na kisu ta poriborton dikhe de nrok nuk nuk ya. Chini Manoj Khelenta o pho. Chwng joto ma sao. Kanchanpur sub division no Dasda RD block ni bisingo 20 ta ponchayat tongo, 20 ta ponchayat ni gorib ther ponchayat khe bo chini Manoj Khelenta se. Gorib ther ponchayat se Manoj Khelenta. Khe bo ponchayat no brekhe gorib ther ponchayat snam khuinang CPM rok ye. Mkhao muktwi klaiye. Jaga jaga o bengkhio berai phaiye rok phaikhe, chini gongsobo hap phaikhe, twi singyo nok tham phaikhe ma tongo. Jang jang chotur dige naiye porboto khe nukni. Muha ai unnoti kwrwi. Khe abono rusa lanai, abono snamsa lanai le sabo, nung ang je chwng jara bachai samung tangnaima, para ni wngthok, ponchayat ni wngthok, je jara chwng bachai samung tangnaima, chwng snamya khe bo sbo snamnai. Sadharon jonogon, public abono borokno yak ma rinai rana, borok le snam de snam maino, ta sisa de chwngno chini para rok naithok chang khe twi sa maino, slai ri maino. Hiye nrok jokhon asa de, joto nrok borokni phain bai, chwng joto sak thekmo bai, kisu na kisu ta poriborton khe mai hwnwi ang ma uansukgo. Khe sudu bo bai ya, sudu bo bai ya, bo suchuk bai le muha unnoti wngya. Chwng government thingyo tma nang, chini nangmo mano tma develop wngnai nang hwnkhe, ek number lama, current, twi, school. Bosu jorao chwng government thingyo mai khe, motamuti chwng parao naithok chang thangmai. Abono ni bisingo nini paribarik chukphiyaknai ma khe tma wngnai nangnai, paribarik chuaknai ma khe chwng bai bagan no jotto sok phenai nangnai. Jemon dhoro Jampui haduma, to o line som buya somye paka dalam khe pi buya pi thamo, bekhe pi thamya bo. Borok pho sudu sorkar ni mo bai khe chaye chuye thamya. Nijer ni yakung bai bachamse. Nijer ni yakung bai le brekhe bacha. Bai bagan no borok khe khari thamo. Thik temoni dalong rok pho ar khe je jagao dalong para wng khe aboni khe borok bai bagan khe bai kuk bai tha. Hei aboni ma chwng pho kaham kotorno naiye nuknai nangnai. Omoni bo huba biya, haba biya, kheto biya, jobi biya khe chwraima biya, hukrama biya, hosongai hwndi khe le tomari bai se ma yangnai. Tomari bai se nai nang khe suddu sorkar ni upor borosa khe wngya. Ekmatro chwng sorkar ni nangmo khe to samo lama, current, twi, school. Bo mungbrwi mai khe tre tuke take dabi dawa abo to tongnai. Khe boni phake ono sasok pho Ang phaini yakung bai baksa larwknai nang hwnkhe, chwng bai bagan no jotto kha ma rinai. Abo wngkhe chwng taklai ni chiyo chwng bai bagan no jodi se kha ri thang khe, bisiya ontoto tre 10 bochor. 10 bochor poro bo munu selenta. Pi buya pi thangra ya khe, slai tau kha rachar hidi. Jotto kha ri thang khe bai bagan diko. Ang pukhe, tau se chwng bo panthor ni wainsa no, sakala ni wainsa no, proper hima tong bo chini no naiye. Ang pule brao se chwngno nai ma khabai nai. Chwng brao no khabai tong nangya. Tau bo onek wainsa rok. Wainsa tausa skam mangjo phano jotto ma sao. Ai propan hele hathai se mullo tong, hathai mullo tong, hathai ma bekhe mullo tong. Naiye nok tongmi, bai bagan khe khe aro ramsa hai. Chini bo sadharon bo kheto nukra baile, muha bo chwngle ai unnoti khelama ima lama kroi. Are hiye sapai ma tong. Chwngno se naiye bile mai sanai. Khabai pai ma tongo. Chwng chari mai amono naiye. Kate pai sling pai, sling pai tongo. Chwng pho sle mon karon maya. Abo sle ma hin mano khui ne. Tman bo ya suk suk phala chaya kangal gorib phala. Chwng pho, ang pho, tini ya knai knai ya soi nei himo dino, wahai bai wahai ya le, bai bagan khiye, brok bai brok mo, ang pho brok mo dei, brok bai brok hiye sini ya granai, porichoi riya granai, himo ma sasan khapang jip la nei nang. Abo dikhe jip la thang khe, chwng tini ya knai knai ya soi nei himo dei bakcha mai. Keha bai bagan khe sakhe chwng abono khamre ongye, Bagra de tong, brok de nuk, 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 brok kri nale bagra phaiya. Ino bono kuisa khui nanu, bono tain khui nanu. Abodi mano, kehani khapang bo klan pong tu, bring pong tu, chwng. Tong yak nai ya, bera yak nai nang nai. Chini brok khe bisirbak abodi mas tongo. Rubber tain pho, rubber kai pho, rubber tain khui nai. Tre thaile amale ade kuai de tma de kai pho, same abodi khe khelai nai. Khe abodi khe mobile chwng chuk lai maya. Amui khamre no bera nai aste aste. Chwng bai bagan digeo sothe ni nang nai. Sudu sorkar party ni uporo boro sakhi mo bai pho wngya. Khe ekmatro chini nang mole chwng develop wngnai nang hwnkhe sorkar tini chini dabi le tma lama kuima twi hor current. Ei abo ma se nang. Khemwi tabo sorkar chwngno lama ri tongo, twi ni bebosta khe tongo, current ni bebosta khe tongo. Khe taule chini tma yakung bai bachanai chwng nang hwnkhe sasok pho kisu na kisu ta sasoni paribarik ni bo pandao, saptwi ni bobisot bo pandao, chwng bai bagan no se jepho khari ni na ha tole lama paya pa haba, twi paya pa haba, current paya pa haba, chwng pho tole saptwi bo chinta nango. Aini para no, aini nok tini se bo obosta tongo. Tre 10 bochor poro, 20 bochor poro ang sat dalai jora pho khenai bini dui tala khatingo. Hingmo ma khapung jip lakhe. Nichoyo aim naisukmung ma tongkhe chwng snam lamaio.